Praise the Lord. Morning prarthana de apni khan sob swagat welcome kuri ase. Isor laga naam para. Ami keba kurise, ami keba kurise, ami keba kurise, Jisu he, Jisu he, ami keba kurise, ami keba kurise, ami keba kurise, Jisu he. Share. Pap khema kuri dise, pap khema kuri dise, pap khema kuri dise. Cross para, cross para, pap khema kuri dise, pap khema kuri dise. Pap khema kuri dise, cross para. Isor kam kuri bole, Isor kam kuri bole, Isor kam kuri bole. Matise, matise, Isor kam kuri bole, Isor kam kuri bole, Isor kam kuri bole, matise. Tai ekdin ahi ase, tai ekdin ahi ase, tai ekdin ahi ase. Dunia te, dunia te, tai ekdin ahi ase, tai ekdin ahi ase, tai ekdin ahi ase, dunia te. Biswas manu ke loi jabo, biswas manu ke loi jabo, biswas manu ke loi jabo. Sorgo te, sorgo te, biswas manu ke loi jabo, biswas manu ke loi jabo, biswas manu ke loi jabo, sorgo te. Apni ready ase na nai? Apni ready ase na nai? Apni ready ase na nai? Jabole, jabole. Apni ready ase na nai? Apni ready ase na nai? Apni ready ase na nai? Jabole. Tate tu khushi ase, tate tu khushi ase, tate tu khushi ase. Sorgo te, sorgo te, tate tu khushi ase, tate tu khushi ase, tate tu khushi ase, sorgo te. Hallelujah, gana gabo. Hallelujah, gana gabo. Hallelujah, gana gabo. Sorgo te, sorgo te. Hallelujah, gana gabo. Hallelujah, gana gabo. Hallelujah, gana gabo. Sorgo te. Isor ke dhanyabad dia ase. I know myself. He's not about Ami khan Isor laga naam, ami Isor laga naam ekta ucha kuri dibole mon ase. Poila ami Facebook te lagaise, je operation kuribole ase de. Ami khan New Life, New Nagaland for Christ Ministry khan ahi kena civil hospital te manu ke admission kuri dise, koi thaka toh ami khan morom kura bahai, tai khan toh Hindu ase, Bengali Joy ase. Ami tai ke, ami khan jai kena admission kuri dise. Admission kuri na saline khan mara shuru hoise, aro kali tai laga stone tu chota thakise koise. To chota thakise, aro ekbar sabi koa to 9 hoise koise, bishi dangor hoise koise. Doctor para kinika thakibo pare ase koi kena admission korise. Admission nokora age te tai prarthana request korise, maiki tai duijon. Ami la ghor te ahise. Bisna te bi bohibo napara to Khusabil rasta eman bia ase. Ahi kena prarthana kori dibo kena ghor te bi hala kori thakise. Prarthana Jisu laga nam pra, ami to healer nohoi da, ami to apuni khan pra bi bia manu ase. Hoile bi ami Jisu ke uthi dibo koi kena maiki moi khan milai kena charjon prarthana korise. Prarthana kora to Isor pra answer kori dise. Prarthana kora tai aram paise. Aram pai kena ami khan hospital jai kena operation koribole sob start hoi jaise. Hoile bi operation to kali nohoi, kali nisina koribo koi kena saline khan mari thakise. Saline mari thakise, ami khan prarthana kori thakise. Eneka kori kena tai sam de, ami tu operation to olop din deri hobo nisina ase, ami ghor jai jabo koi kena phone korise. Eneka koi kena tai doctor nurse khan ke koi kena tai, eni koribo laga din de ahibo de koi kena ghor ja to tai kali ami ke video call, ami khan video call te kotha koise, tai koise, "E dada, etu din ahise, prarthana korise, bemari nathaka hoise. Alag din te ami 1 second bi aram para humabo napare, khabo napare, eku kotha bi kobole mon nai. Hoile bi bemari nathaka hoise. Ami kile operation koribo? Ami kile dawai khabo? Dawai dia bi etu ase de. Ami etu dawai khai kena, tinta khai kena, etu bachi ase. Ami nakha tu 3 din, 4 din hoise. Bemari nathaka hoi jaise. To ami to, etu tu miracle ase de," koi kena tai Jesus para manu ke bhal kura, manu ke heal kura, Isor kotha, Jesus laga photo lagai kena Jisu laga kotha koa. Kinika heal kure, rasta khuli de, kinika motob kure, etu hi dumadum video moi ke pathai ase. Aya, Isor tu kiman bi dangor ase na. Tai ke iman bhal korise, tai, moi tu bemar nai. Ek din moka dile, Isor para time dile, ami tai laga testimony dibole ase. Ami Hindu manu ase. Ami kinika Jisu para ami ke bhal korise, ami tai laga nam mahima koribo, tai laga nam ucha koribo. Hoile bi, ami laga maiki tu kali jai kena delivery koribole ase. Kali jai kena check korise. Hoile bi bishi mon dukh ekta pai ase ho, koi kena moi koise. Morom para prarthana kori dibi. Eneka koa time te tai maiki para aro moi ke koise, "Uncle, ami tu delivery la case te ase. Hoile bi kali porson ketia delivery koribole ase najane. Kali check korise, doctor para moi ke koise, apuni tu womb te tumor ase. Apuni hi jinda thakibo, bacha lobo koile apuni moribo lage. Aro apuni jinda thakibo koile bacha moribo lage. Ami bishi mon dukh kuri ase o. Uncle, morom para video call kuri kena ami ke prarthana kuri dibi na." Enika moi ke koise de. Ami koise, "Etu Jisu ke biswas kuribi de. Ami tu healer nohoi. Ami tu manu hi ase. Hoile bi ami ministry, ami la staff khan Nagaland for Christ Ministry kiman bemar manu logot jai kena prarthana kore, stroke kora manu logot nahilibo nisina thaka morom prarthana kore, Jisu para heal kore ase. Kiman bemar logot jai, Jisu para heal kore ase. Automatically action dekhai ase de. Etu karne ami ekko takot nai. Hoile bi Isor to ami khan ke sorom nakhelabo karne tai ahibole time hoise. Etu para tai bhal kori dibo. Tumi la tumor bi harai jabo ho, Jisu ke biswas koribi. Tumi laga bacha bi, tumi bi bachi jabo, Jisu ke biswas koribi. Tumi khan puja suja, Hindu idol, etu ki ki, etu biswas nokoribi, charibi. Jisu ke biswas kor. Kun manu apuni ke, kun para prarthana kori kena apuni ke changai dise? Kun Isor hi changai dise? Etu hi biswas koribi de. Ami khan la Jisu to hosa laga Isor ase de. Kun para bi napara tai pare de. Ya thing hat ama pet para jonom kori kena 5-6 inchi difference thaka bi ek bar para grow na kori kena eki loga thaki jai. Enika kori dia Isor to 1 second para kore. Apuni na biswas opor te ase koi kena ami tai khan ke koise. Aro prarthana kori dise. Aro Bible verse ami tai khan ke Exodus chapter 23 verse 25. Tate enika likhise, "I will take sickness away from among you." Aro Psalm 147 verse 3. Psalm number 147:3. He heals the brokenhearted and bind up their wounds. Aro Psalm 6:2, Psalm 41:3, etu bi ami tai khan ke pathai dise. Aro Joshua chapter 1 verse 9, tate enika likhi kena ase, "He is the divine physician who is faithful to save us and heal us from the inside out." Joshua, etu bi tai khan ke dise. Aro Isaiah 4:10, tate Isor pra, "I am with you." Aro tate apni dismay nokoribi, ami apni logot ase. Apni mon chinta nokoribi, ami apni laga Isor ase. Ami he apni ke strengthen koribo, apni ke takot dibo. Ami he apni ke modot koribo, ami he apni ke dhori lobo. Ami laga right hand pra ami apni ke dhori lobo. Apni eku chinta nokoribi, Isor pra koise. To Isor kon pra Red Sea enika pani tu enika divide kori dise. Etu pra he tai ke heal koribo ase. Ami khan ke Isor kun pra ji burning bush lai, etu khan sob Isor kun pra korise. Isor kun Jesus ke cross te mari dise, tai ke uthai kena loi jaise. Etu Isor pra heal koribo ase. Ami tai khan ke etu Bible verse Isor pra apuni mota ke chengai korise. Tai testimony dibo koi ase, plus apuni bi chengai hoi jabo. Jisu Krista laga naam pra apuna tumor jai jabo. Jisu Krista laga naam pra apuni bacha bi nomoribo. Jisu Krista laga naam pra apuni bi nomoribo. Apuni laga bemar sob bhal hoi jabo de. Doctor laga Isor pra dimag di kena dunia te etu tai khan operation kure, tai khan ki kure? Hoi, tai khan la report tu hole apuni jinda thakibo na, bacha ke lobo na, ama ke lobo koi ase. Jisu pra to bacha tu tai la bacha ase. Apuni bi tai la bacha. Jisu pra to apuni duijun ke bi jinda dibole ase. Biswas koribi. Biswas kora nai. Apuni khan Christian de Jisu ke biswas korise koile apuni duijun bi bachi jabo. Apuni khan Jisu ke biswas kora nai koile etu to kobo na. Etu karne ami khan prarthana kori di ase, mon kholibi, Jisu opor te biswas koribi de koi kena kali ami tai khan ke prarthana kori dise. Aro video calling bi korise. Tai khan bi Isor pra tai khan laga mon choi ase. Aro etu same, etu kon heal hoise, tai laga dada bi bishi serious thakise. Ami khan video pra calling kori kena prarthana kori dibi koise, prarthana kori dise. Ami khan jai kena prarthana kori dise. Etu bi chengai hoi kena ase. Isor tu kiman bi dangor ase. Apuni ami kunba bemar thakile, mangso atma te bemar thakile, Jisu pra koise, Joshua chapter 1 verse 9 te koi ase na, Isor tai tu great physician. Tai pra napara eku nai, Jesus pra sob pare, tai pra ami khan heal kore. Etu karne aji morning special prarthana koribole mon thaka tu, etu jun maiki apuni he bachibo na, apuni mori kena bacha ke bachai dibo pa? Prarthana, Christian manu ke prarthana request kora tu. Ami khan sob tai karne prarthana koribo. Jesus pra miracle koribo dibo. Aro tai khan mota bi testimony dibole ase. Etu channel te ahi kena ek din tu testimony dibo. Maiki bi testimony dibo. Tai khan missionary laga kam koribole. Ami bi testimony Isor laga kotha koi kena tai laga naam mahima koribo. Ek din tu koribo, koribo koi ase etu. Both mota maiki sob Isor pra choi kena bahal kori kena, heal kori kena, delivery bahal kori kena, bacha bi ama bi sob tai khan khushi pra Isor laga kam koribo dibo karne ami khan Christian manu morom pra tai khan karne prarthana koribo. Aro apuni khan kunba etu video sa manu bemar semar mon khushi thaka nai, atma te mon dukh ase, mangso te mon dukh ase, ami khan prarthana koribo, apuni khushi pabo de, ami khan sob khushi pabo, ami khan sob etu prarthana koribo, Isor pra apuni khan ke sob healing koribo dibo koi kena etu kotha kuri ase. Ekta duita ami prarthana kuri ase de. Dhanyabad Isor, apuni iman bhal din dia pra apuni ke khushi pa ase, dhanyabad di ase de. Bishi manu pra etu din te lagabole mon thakile bi, tai khan la din khotom hoi kena jai jaise hoile bi Isor, apuni tu kiman bi ami khan ke morom ase na. Ami khan papi manu ase, noponcha manu ase, hoile bi apuni ami khan ke rakha tu kiba apuni laga kam purpose ekta thakibo. Etu pra apuni khan ke rakhi ase koi kena ami khan jani ase Isor. Aji bi apni ami khan laga life sob apni hath te rakhi dia ase. Ami khan laga family apni hath te rakhi ase. Ami khan laga ministry apni hath te rakhi dia ase de. Apni hohai kori dibi, apni para ami khan ke guide kori dibi. Ami khan laga ki blessing, mangso atma laga blessing ki ase ami khan ke dibi de. Ami khan age te kiba dukh sukh, accident, bemar, mora sora, etu bia ahibo na dibi Isor. Hoile bi ami khan ke khushi koribo dibi. Ami khan ke bhal manu log koribo dibi. Ami khan ke apun atma te pias thaka khan, apun ke najana manu khan ke ghurai kena anibo dibi de koi kena apun ke request kuri ase de. Isor, apuni jun manu Hindu manu ani kena tai prarthana apuni changai, apuni bhal kori dise. Tai ek din nohoile bi ek din to apuni ke testimony, tai testimony dibo pa ase. Apuni laga naam mahima ucha koribo pa ase de. Aro tai laga maiki to operation koribole ase. To doctor para koi ase, ama lobo na bacha lobo? Aro tumor ase koi kena koi ase. Tai mon dukh kori kena ami ke phone kori kena, "Uncle, ami mota to bhal hoise hoile bi, ami karne prarthana kori dibi, ami mor operation koribole ase, morom para prarthana kori dibi." Ami tai ke, "Jisu ke biswas korile tumi heal hoi jabo. Bacha bi jinda hobo, apuni jinda hobo, bemar semar sob bhal hobo, Jisu ke prarthana koribi," koi kena ami kori dia nishina. Isor, morom para ami khan laga prarthana bi huni dibi. Ami khan channel sa manu, ami khan sob prarthana kori di ase. Isor, morom para etu Hindu maiki kun operation koribole ase, apuni tai ke changai kori kena, ba ama bi bacha bi save kori kena, tai khan bi ek din to tai khan apuni logo ahi kena, apuni thousand million manu osor te khara kori kena, "Ami khan to enika hoise, moribo thakise, hoile bi Jisu para bachai kena, ami bacha bi ami bi bachi de de. Apuni khan Jisu Krista to hosa Isor ase de," koi kena apuni laga naam ucha koribo karne apuni heal kori dibi koi kena ami prarthana kuri ase. Ami etu sa manu aro kun bemar manu, kiman atma mangso te bemar kuri ase, ami tai khan karne ami etu prarthana kuri ase, Isor. Heal in the name of Jesus. Heal in the name of Jesus. Heal in the name of Jesus. In Jesus' name we pray. Amen.